Hello, sari kaham jotono no, tabuk hinkhe masing jora, kwchangmani jora phaikha tabuk, hinkhe norok oro swkang khiba onek kwchang kha hai da, kwchangnani tabuk somoi phaikha hinkhe ba tabuk kwchang sinai no omo, bahai tongbai norok kha khaio kaham no tongbaina hinwi, kwchangma jora sokphaikha ba tabuk kisisa ang emne 2-3 din jaga vlog khaiya wng thangkha. Tangwi khaiya omo, tangwi khaimanliya ang 2-3 din jaga khai. Kisa kongrai rok man thangkha la. Tangmalani phatsa masingo habrikha hinkhe ba kwchangno kokno bwle. Ang bagwi kisa misa kongrai man thangkha ang khai vlog rok khainani ichha kwrwi hing thango atwi phuru. Hinkhe ta kisa kisa hamkha, tabuk hinkhe emne ang luma hamkha, swkang kisa lum thangkha, hinkhe ta sori rok kisa wngkha kaham wngkha, hinkhe amoni bagwi ang tini kisisa vlog khaini gana hinwi sari sanja jora ba ongkhor naikha ta. Kwchang bwle tabuk. Tabuk bwswk time rogo phano kwchangma hai, kwchangma hai. Ani khe genji kutung se tongo do, hai phano chikonwi thaka. Tabuk tei kaisa mas ma paisa mano. Manwi tamswk ang paiphuru no kotor paina nango tabuk. Tabuk ang bujikha. Manwi paikha hinkhe tabuk ekdom kotor se paina nango. Abo khai ulo bo mane wngonai jata. Mane ulo bo chagwino jat. Hinkhe tini ni bagwi aswk tei ko tei tamla naitongmani bagwi jotono no hambai. Tei next vlog nuknai. Bye jotono no.